Паскевич Владислав Александрович, вучань 6 В класса сярэдняй школы номер 32 города Гродно. Максим Танк. Ночь, холодная землянка. Ночь, холодная землянка. Перестрелка, тишина. Небо чистое, як шклянка. Тупот быстрого коня. Мы познали без помылки, что под сховай темноты нам доставили посылки, телеграммы и листы. Хто ад маці, хто ад жонкі, кожны вестку атрымаў. Толькі мне з родной старонкі ні пасылкі, ні пісьма. Раптам бачу, мне са скрынкі паштавік дастаў кісет, дзве квадратныя хусцінкі і малюсенькі пакет. Вышываны там, дзе горы, на родной зямлі грузін. Каб ты ведаў, што і ў горы ты на свеце не адзін. Я прыняў дарунак мілы перад боем уначы. І да самай магілы буду шчыра берагчы. Не посылка дорогая, а братэрская любоў, наша дружба вековая, дружба верная сяброў.